Hey guys, I'm Tiffany. Welcome back to my channel. Today we're watching episode 2 of Last Twilight. Episode 1, amazing. Loved it. Like, I don't know what I kind of had a pretty high expectation going into this series because it's P-Off and obviously Jimmy and C being phenomenal. I didn't know there was a lot of hate between Vice Versa and like the audience, but I loved Vice Versa. It was something very like right up my alley, I think, because it was like all like the whole like multiverse kind of storyline. Love that kind of stuff. Exhibit A. But love that show. Love Jimmy C, obviously. Love P-Off. So like combining all three things together, like why wouldn't I love this? So I had pretty high expectations and exceeded it. Honestly, editing, cinematography, chemistry, I think is really good. You know, I talked a lot about that in episode 1. Distraction, but yeah, excited to see how episode 2 is. You know, we're gonna see Mohk being more like, well, doing his job pretty much, and then obviously Day being, you know, going through his trauma and his new kind of like lifestyle. So yeah, without further ado, let's watch episode 2 of Last Twilight. First day of work. Are you nervous? And I just realized this house is the same house that is got Tin's house in My School President, and it showed up in a few different shows as well. Naughty Babe, not Naughty Babe, Cutie Pie as well. เข้ามา Oh, look at that cute family photo. ที่เนี่ยมินเป็นบ้านทำความสะอาดให้หน้าที่ของเธอดูแลเด็กอย่างเดียวก็พอ Oh, he's gonna do that. Ooh. เข้างาน8 โมงเช้าเลิกงาน6 โมงเย็นอาทิตย์ละ6 วันถ้าวันไหนเธอต้องอยู่ต่อฉันมี OT ให้ ครับ อีห้องถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเข้าไป แล้วห้องเดย์ครับ ห้องเดียอยู่ฝั่งนี้ส่วนฝั่งนั้นนะคือห้องของไนท์ห้องของฉันอยู่อีกด้านหนึ่ง แล้วคุณพ่อครับ Ooh. ที่นี่อยู่แค่3 คน ครับ นี่สัญญาถ้าไม่ติดอะไรก็เซ็นซะแล้วก็เริ่มงานได้เลย Ooh. He's like, damn. I struck gold. หน้าที่หลักของเธอ Oh my gosh, I gotta pause and talk about this because this is something very cool. I think it's really funny because obviously I watched before Last Twilight last night, and the whole like the beginning part where P-Off was talking about how they had to rough Jimmy up because obviously he has this like very doctor demeanor. He does seem he's a very clean looking person, if you know what I mean. And so they had like rough him up. And I like the way that like, oh, he's like super cool. I don't know. I just think Jimmy's a cool person. But he's like, yeah, I had to change like sunscreen, something that's not like that brightens his skin and stuff. Like I like that. So like that, like he has to change out his whole routine and everything, just to like it's just such a cool thing to hear him talk about because obviously he's a dermatologist, right? So he has a pretty clean, shiny whatever. He has a really like a baby face, okay? He has like a baby face. Like his face is smooth, like a baby's butt. And so he's like rubbing up, and he has like his stash and everything. It's just like it's so funny, and they had to like dirty him up to match this character. ดูแลความปลอดภัยให้เดย์เขาแล้วก็เตรียมผู้เลือกอาหารการกิน สบายมากครับ ผมเป็นมือกับแก้มประจำวงอยู่แล้ว เดย์เขาเป็นคนเลือกกินเขากินแต่ของที่ฉันทำถ้าฉันไม่อยู่ฉันจะทำทิ้งไว้ให้แล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นเธอแค่เอามาอุ่นให้เขา ครับ แล้วมีอะไรอีกไหมครับ แค่นี้แหละ มันไม่น้อยไปเหรอฮะ ผมเคยช่วยเพื่อนเลี้ยงหมาเนี่ยยังต้องพาหมาไปเดินเล่นเลยนะครับ โอ้ยก่อนจะมาไปข้างนอกให้มันออกจากห้องลงมาข้างล่างให้ได้ก่อนเถอะ เดย์เคยเดินลงมาข้างล่างแล้วก็เตะข้าวของล้มหลังจากนั้นเขาก็เลยอยู่แต่ในห้อง แค่นี้แหละ แล้วมีอะไรอีกไหมครับ แค่นี้แหละ มันไม่น้อยไปเหรอฮะ ผมเคยช่วยเพื่อนเลี้ยงหมาเนี่ยยังต้องพาหมาไปเดินเล่นเลยนะครับ โอ้ยก่อนจะมาไปข้างนอกให้มันออกจากห้องลงมาข้างล่างให้ได้ก่อนเถอะ โ
เฮ้ยมึง ชงกาแฟเป็นปะ เป็นพี่ ชงให้แก้งดิ ได้ครับ นายเรื่องมอบอำนาจอะน้องเขาโอเคไหม โหแม่ ถ้ามันยอมไนท์อ่ะ ก็ไม่ต้องจ้างคนดูแลมาดูแลมันหรอก นี่ครับ thank you นี่ เอาอาหารไปให้เดย์เขาได้ละ แต่เขายังไม่ตื่นอะก็ไม่ต้องปลุกนะ วางไว้ก็พอ ครับ ไม่ต้องห่วงมันหรอกแม่ไนท์ว่าไอ้หมอไม่มีอะไรหรอก แค่ดูแบดๆอ่ะ เชื่อไนท์ดิ งั้นแม่ไปนะจะเอาอะไรก็ไลน์มาแล้วกัน อืม เฮียแม่งแบดจริงว่ะ Okay, he said he can make food, can make coffee. Doesn't mean he's good at it. Why does that hallway feel like so long? I feel like he was walking forever. ข้าวเช้าครับ Is he using the same bedroom? They're using the same bedroom as Tin. Right? Is it the same bedroom? I think it is. I need to see the shelf. It is. It's all the same bedroom as known deals, I think. No, it's not. Never mind. Wrong house. Look at how cute C is. I've never seen somebody like look at a fish tank and like, let me stick my hand in to pet the fish, or like look at the leaves. You just look from afar. You don't usually stick your hand in there. We're using a handheld. Oh, that's so wait. Yeah, they're using a handheld. Yeah. Oh, cinematography. And then it's all one take. Obviously it's not one take anymore, but like earlier the sequence was one take and it's really nice.
love it. I like choosing to use a handheld for that scene. หรอไงมึง It feels like you're in the ไง room. มึง It's more intimate. I โดน think. เขาไล่ออกยังอะ ยัง เฮ้ย นอกจากกูไม่โดนไล่นะเว้ย กูแม่งได้ตังค์โคตรเยอะเลยมึงรู้ป่ะนี่กูเพิ่งรู้เนี่ยว่างานสบายรายได้ดีแม่งมีอยู่จริง Let's see how long you last, buddy. เฮ้ย แค่นี้นะมึง Here comes trouble. Oh boy. He just threw that. Okay. แม่ มีอะไรครับ ใครอะ Oh, he cleaned his ผ room. มเอง คนที่มาเป็นพี่เลี้ยงดูแลคุณน่ะ เห็นบุหรี่วะ โทษที แล้วเนี่ยฝีมือคุณใช่ปะเนี่ย ผมเคลียร์ให้เอง จะให้เคลียร์ตรงไหนอีกปะ สายชาร์จมือถืออยู่ไหน อยู่นี่ ผมแยกไว้ให้แล้ว วันหลังจะได้หายเองง่ายๆ นี่มันสายชาร์จแท็บเล็ต โทษทีโทรมาให้ใหม่แป๊บ ออกไปจาก How ห้องผ many มไป chargers does he have? คุณออกไป ออกไปจากห้องผม But I love the detail they had where But he the, like- through the ห้ามเข้าห้องผม conversation. อีก เฮ้ย ผมแค่จะช่วยอ่ะ ออกไป This I think this obviously because I think P-Off also did. He did Moonlight Chicken, right? Yeah, he did Moonlight Chicken as well. And one of the things that I really love about how he pays attention to the details of what a person who doesn't have a disability interact with a person with a disability. Obviously, as a person, like with Li Ming and Heart's story, and also even this story as well. At the beginning, obviously, an able-bodied person will be like, "Oh, it's right here. Do this and that. It's this and this, and it's here. Like, look at it. It's right here." You know, but obviously, as a blind person, when you say, "Oh, it's just right here," or when you're pointing, they're all not gonna be able to see it compared to talking to an able-bodied person. So I'm 100% sure that we're gonna see this where Mohk is gonna be like doing these things, saying these words that are like pretty normal for people who are able-bodied, visually like not impaired, who are like visually like seeable. Like a person who can see will be like, "Oh yeah," I was pointing like, "Oh, it's right there." Be normal, but he's gonna start transitioning slowly, like, oh, and he's gonna be like guiding and stuff like that. Which is the more beautiful part of the development of a character who gets into a relationship or gets to get close to a person, romantically, friendship wise, or just to get to know a person who isn't able-bodied. ออกไป ไม่ได้ยินหรอ Because a lot of these gestures we Yeah, okay, do what's that, unaware. It's not like we're ableist. We're just some of these like things that it doesn't go through your brain because แม่ง it's so เอ้ย easily คนก็อุตส่าห์หวังดี กลัวว่าตัว done มันจะมา and ทำร้าย super common without like even it's unconscious. เน่า Um, ชิบหาย Like ใช่ป่ะมึง we do it พวก unconsciously. นี่เง่าเลย กูหมายถึงมึงนั่นแหละเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะเลิกนิสัยขี้เสือกสักทีวะ ของมึง กูไม่เคยนะเว้ย ค่ะเนี่ยกูจำได้เลยนะ ตอนที่มึงจีบกูใหม่ๆเนี่ย แค่กูบ่นว่าคอมช้านิดเดียว มึงเนี่ยเอาคอมกูไปล้างจนไฟล์กูหายหมดเลย มึงจำได้ปะฮะ แล้วไงวะ มันก็ทำให้คอมมึงเร็วขึ้นไป Because you deleted all the ไม่ files. งั้นกูก็คงจีบมึงไม่ No ติด shit's gonna be faster. เป็นเพราะกูสงสารหรอก แต่กูไม่ได้สงสารมึงนะ กูสงสารคนที่มึงจะไปจีบเขาอะ มึงพูดไป มึงคอยดูอะขนาดมึงอะกูยังทำให้ใจอ่อนได้ คนนี้ก็ไม่รอดหรอก กูจะคอยดู นี่เงาเรื่องขี้โม้อย่างแบบยกขาขึ้นนี้
he sees it as a challenge to make them like him. เปิดประตูให้หน่อยครับ ผมลงกุญแจมา คุณมนพี่ไนท์เปิดประตูให้หน่อยครับ มีใครได้ยินไหม เปิดประตูให้ผมหน่อยโหล Oh. เฮ้ยคน พี่เลี้ยงคนใหม่เหรอ ชื่ออะไรนะ พี่หมอก พี่ชื่ออ้นพี่ตาบอดอ้าวเข้าบ้านไม่ได้ดิ ใช่ น้องหมอกเดี๋ยวน้องหมอกลองดูใต้กระถางต้นไม้ข้างประตูดิ A key. เจอแล้วพี่ ขอบคุณครับ นี่พี่ก็ทำงานที่นี่เหมือนกันเหรอ เฮ้ยไม่ สมาคมอ่ะเขาส่งพี่มาให้คำปรึกษา คนที่กำลังจะก้าวสู่โลกคนตาบอดโอ้คุยเทเป็นกันแรกก็หาได้เข้าเฟียที่รัก Oh my gosh. ไปเข้าบ้านดีกว่าไหม ได้พี่ แต่ผมไม่ชัวร์นะว่าวันนี้เดย์เขาจะให้พี่เจอหรือเปล่า พอดีเมื่อวานมีเรื่องนิดหน่อย ธนนอยู่ไหนเฮ้ย Oh. เฮ้ย Oh. Somebody's jealous. โทษนะครับ กินอะไรไหม คุยก่อน Oh. ได้โอ้โหตัวตึงอย่างที่น้องเดย์เล่าให้ฟังเลย เจอเบอร์นี้เข้าไปนะ แม่น่าจะเข็ดเรื่องพี่เลี้ยงไปอีกนานอะ แต่พี่กลัวว่าจะทำให้บางคนเข็ดก่อนดิ โอ้โหพี่รู้ปะมาวันแรกอะก็จัดโต๊ะเป็นของผมหายหมดเลย ตอนเนี้ยผมยังหาสายชาร์จไม่เจอเลย ไม่รู้เอาไปขายหรือเปล่า เอานะพอแบบนี้ก็ต้องให้เวลาปรับตัวหน่อย ผมให้เวลาไม่เกินอาทิตย์อะเดี๋ยวก็ออก ไม่ พี่ใหม่ของเดย์นี่แหละ ให้เวลาตัวเองหน่อย พี่เข้าใจนะว่าการอยู่กับคนตาดีอ่ะมันไม่ง่าย โอ้โหพี่ You're gonna ใคร grow. ว่าผมอยากอยู่กับเขาอะ Grow very close. ปกติน้องเดย์ไม่เคยจะบ่นเรื่องพี่เลี้ยงคนไหนพี่ฟังเลยนะ Ooh. ปกติปล่อยให้พี่เมาส์อยู่คนเดียวเนี่ยฮะ พูดถึงเรื่องเมาส์ He's special, I see. พี่เล่นดินเดอร์ Oh. พี่เจอสาวคนหนึ่งเขาเป็นนักวิ่ง จริงปะเนี่ย พี่ว่าจะลองชวนเขาไปวิ่งดู ไปวิ่งหรือไปอะไร เฮ้ย Oh my gosh. ไปว่ากันว่าอย่างไรไป Not the เสร็จ bouncing. แล้วเหรอ เรียบร้อยสักที เฮ้ย มึง ขอเซลฟี่หน่อยดิ ลืมไปว่าต้องส่งให้สมาคมดู อย่าทำหน้าหงอยนะเว้ย1 2ชีดโอเคจบสักที เฮ้ยพี่ ถามจริง ตาบอดจริงเปล่าวะ เฮ้ย อะไรวะ คนตาบอดก็มีหลายเวย์นะเว้ย สกิลแค่เนี้ยชิปใครก็ทำได้ ถ้าเจ้านายผมเทพแบบพี่นะ ก็คงไม่ต้องมีผมแล้วมั้ง It takes time, ไม่ต้องท้อสิ buddy. น้องมอกเดย์อ่ะเขาเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติ คนเคยมั่นใจตัวเองแบบนั้นน่ะพอต้องมาเป็นแบบนี้ ใครมันจะกล้าไปข้างนอก ทำไมอะก็ตอนนี้มีผมดูแลแล้วไง ต้องกลัวอะไรอีกอะ เขาไม่ได้กลัวสะดุดล้มนะเว้ย Being judged. แต่เขากลัวสายตาที่คนอื่นมองมากกว่า Mhm. มันน่ากลัวนะเว้ย เ
เวลาที่เราโดนมองว่าไม่ปกติอะ ผมว่าไม่เห็นหน้าเลย มึงไม่เป็นเองอ่ะมึงไม่เข้าใจหรอกน้องหมอก You see, you like for Mohk, I think he's a very open person. I think that he is he thinks so, but you think about it, it's like there are other people who will judge, and he's all the parallel. What this is so the show. I can't. พี่ถามไปดิทำไมเดวถึงเลือกผม It's because it's super beautiful. I think I don't know if beautiful is the right word, but it's like for Mohk, he sees him, even though he sees Day, he has a disability, but he doesn't like think he's a different person, not a different person, like a abnormal person, if you know what I mean. Using that term, abnormal. He doesn't see that he's somebody different. He just sees it as a human being, a regular person, you know. And he's like, he's just like everybody else, so why would he feel embarrassed? But like to him, that's, you know, it's fine. But there are people who do judge, who make fun of people who are disabled, which is like, you know, a very big issue. And the stigmatism with people with disabilities as well. And I love how the show kind of like brings in the context for him. He's like, oh, he's thinking about, he sees his light. It's like, oh wait, I've been discriminated against because I had, you know, because of my past. Like that like painful feeling, though you cannot compare to the extent, that kind of feeling is what Day is feeling. And I just love how he's able to and understand that easily. He's not like he's able to understand, you know, he's able to, I don't want to say like know what he feels, because obviously he doesn't know how he feels, and we shouldn't like lightly push it away. It's more like, okay, these people do experience things differently, and I need to be like there to support them in that, not just like tell them to brush it off. Did that make sense? I feel like I didn't make any sense, but like that's like it's so hard to comprehend because there's so much terminology that I want to use correctly, but like I don't know the terminology. อยู่ได้ไม่เกิน1 อาทิตย์หรอก เอาอะไรมามั่นใจ Oh, ขนาด now it's gonna be we're get fun. We're gonna make it แต่น้อง fun. หมอ We're เนี่ย getting not too ดีใจ serious. นะเพราะว่าคนที่ผ่านๆมาเนี่ยอยู่ได้ไม่เกิน3 วันก็เห็นแนบหมดแล้ว Wow, this one I feel like it's gonna last a lifetime. What is it? Day 3? เอาของวันครับ No, it's day วางไว้ 2. หน้าห้องเลย Because he's wearing the same shirt. Obviously, it's day 2. งั้นผมรอหน้าห้องแล้วกัน มีอะไรก็เรียกอ่ะ ไม่ต้องรอ จะไปไหนก็ไป He's like, I'm gonna warm up to you. I have to. Jimmy looks so fine. Just like there. Just there. Like, look at that. อยู่นี่จ้ะ เชี่ยแม่งบอกให้ไปไหนก็ไปไง อุ้ย Ooh. I like how you get flustered. It's like showing him, you can't get rid of me easily. มนุษย์ชอบซื้อของสำเร็จรูปตามร้านค้า แต่ไม่มีหรอกนะ ร้านไหนที่จะหาซื้อมิตรภาพได้ เพราะแบบนี้มนุษย์เลยไม่มีเพื่อน สุนัขจิ้งจอกว่า แล้วถ้าฉันอยากมีเพื่อนล่ะ จะต้องทำยังไง เจ้าชายน้อยถาม เธอต้องทำให้ฉันเชื่อง สุนัขจิ้งจอกว่า และการที่จะทำให้ฉันเชื่อง เธอจะต้องใช้ความอดทนและเวลา เราจะนั่งข้างๆกัน
โดยไม่พูดอะไร ใช้แววตาคุยกัน แล้วเราจะค่อยๆขยับมานั่งใกล้ๆกันวันละนิดวันละนิด Ooh. Could you call somebody to help you? คุณเข้ามาหน่อย I need more interaction. I'm sorry. Just because it's a BL, I want more interaction. Oh. Jimmy. ว่าไงคุณ ผมทำยาหยอดตาหล่นนะ เดี๋ยวผมช่วยหา Is C taller than Jimmy now? I haven't seen a lot of their stuff recently. Been busy. รู้ได้ไงอะ But I think C is taller than Jimmy now. They used to be around the same height, but I think C grew a little bit. บวดเล็กๆกลมๆอ่ะ โอ้เล็กๆด้วย งานยากเลยเขาเนี่ย ลองหาดีๆนะ Wasn't it on the ground earlier? Oh, I think he kicked it, maybe. Ooh. Oh, I saw this discrepancy, เจอแล้ว I think. But didn't he open up the cap already? ไม่ต้องอ่ะ เอามานี่ Ooh. I need a fire breather. Hot mama. Can He said, what is that? Oh. เอาเสื้อมา เอ้า ก็ไหนคุณบอกมีกินบุหรี่ไม่ใช่เหรอ สรุปให้ผมหยอดใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรอ่ะ Did he panic a little bit? Watching everything through the lens of BL slightly. Gay panic? คุณทำอะไรอ่ะ เวลาหยอดตาใหม่ๆเนี่ย จะมองเห็นชัดขึ้น แต่ก็ไม่มากหรอก แต่มันเป็น10 วิที่ชัดที่สุดของวัน อยู่ไหนอ๋ออยู่ตรงนี้อันนี้แล้ว เร็วเร็วไปเร็ว ไปตรงนู้นเร็ว อยู่นี่เอง ไปเลย จริงๆ อยู่คนเดียวในตู้แคบๆมันก็เหงาใช่ไหมล่ะ ปลาทองความจำสั้นจะตาย ไม่เหงาได้ไง คุณรู้อะไรบ้างเนี่ย ตัวใหญ่ขึ้นปะเนี่ย What plan do you have? อาหารเช้าพร้อมแล้วครับคุณหนู Oh,
ทำอะไรอ่ะ เปิดม่านไง จะได้เปิดหูเปิดตาบ้าง เปิดตากวนตีนวะเนี่ย เฮ้ยคุณ วันนี้อากาศดีมากเลยนะ ลงไปกินข้าวข้างล่างแทนไป ไม่ไป เฮ้ย หรือถ้าขี้เกียจเดินอ่ะ ให้ผมอุ้มไปก็ได้นะ ไป ผมบอกไม่ไป ออกไปจากห้องผม ออกไปจากห้องผม ออกไป เฮ้ย เดี๋ยวปลาตายหาแล้ว ยังวะไม่แค่พังงาบอะนี่คุณล้างตู้ปลาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย รีบช่วยมันก่อน ถ้ามันตายเนี่ย ผมไล่คุณออก เอ้า เกี่ยวอะไรวะงั้นคุณก็มาช่วยล้างกับผม เอ้า เกี่ยวอะไรอ่ะ I love that. ปลา I ผม love ปลา that. ผม มือคุณก็ยังว่างอยู่ไม่ใช่เหรอ ก็รีบช่วยสิ In like Day's words from the trailer, he doesn't treat me like a disabled person. เกือบไปแล้วนะแก ทำไมวะ เมื่อกี้มีเด็กคนนึงไม่ยอมออกจากห้องอยู่เลย แก่แค่ไหนหรอ เรียกผมเด็กเนี่ย ผมโตกว่าคุณแล้วกันครับไอ้น้องเดย์ รีบๆล้างให้เสร็จเลย แล้วก็ใส่ให้เหมือนเดิมด้วย นี่รถทั้งคันน่ะ ผมก็ประกอบมาแล้ว แค่เนี้ยให้หลับตาทำก็สบายมาก คุณมะลิออกดอกแล้วเหรอ ใช่ ออกแล้ว ไปดูไหม ไม่เป็นไรอ่ะ รีบทำให้เสร็จเถอะผมอยากขึ้นห้องแล้วอ่ะมะลิเหรอ อืม มันเป็นไงเหรอ ภาพที่คุณเห็นน่ะ ก็เหมือนมองโลกผ่านถุงพลาสติกอะถ้าใกล้ๆเนี่ย ก็พอเห็นลาง ใกล้แค่ไหนอะ ๆ ก็ เนี่ย ประมาณนี้แหละมั้ง คืบหนึ่งอะ คือ อืม Oh, it's this scene. Ah! Oh, I love how we get to see his perspective. เอ้า ไม่อยากรู้เหรอว่าหน้าผมเป็นไง ไม่อยาก ผมหิวข้าวแล้วอะรีบพาขึ้นห้องเลย ยังขึ้นไม่ได้ เมื่อกี้ตอนเราลงมา น้ำหกเต็มห้องเลย สงสัยวันเนี้ยคุณต้องเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวแล้วแหละ ร้อนนะคุณอุ๊ยอืม มาสมันไก่เหรอ ใช่ จะจ้องอีกนานปะ รู้ได้ไงเนี่ย ก็มันรู้สึกได้ปะปกติคุณพูดมากจะตาย นี่ถามจริงเหรอ กินข้าวฝีมือแม่ทุกวันเนี่ย ไม่เบื่อเหรอคนรวยอย่างคุณนะ สั่งอาหารหรูๆมากินที่บ้านทุกมื้อก็ได้ปะ ก็ไออาหารหรูๆที่ว่าเนี่ย แม่ผมก็เป็นคนวางสูตรไปให้ทั้งนั้นอะ
Oh yeah, isn't she like a famous chef or something like that? ไม่มีไข่ดาวด้วย เอาซอสไหมเดี๋ยวผมไปหยิบให้ เอาอยู่ทางขวามือ ไม่มีว่ะคุณมีแต่แก้วน้ำอะ แก้วน้ำมันอยู่ข้างล่าง บอกว่าบนชั้น หาดี หาดีๆแล้วไม่มีจริงๆอ๋อเจอแล้ว มันอยู่ใต้ซิงค์ล้างจานเนี่ย วันหลังต้องลงมากินบ่อยๆแล้วมั้ง ๆอ้าวรอ That's a really Blue awkward place to put it Ang under laso the di sink. bumlong You usually put mali. like cleaning supplies ก็ out เพิ่งจะ there. ถอดเปลือกเอง ก็ตอนนี้มีผมแล้วอะจะกลัวอะไรอีกวะอุ๊ย สมมุมเดียวกับผมเลย คุณ ผมเคลียร์ห้องคุณเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวหลังกินข้าวเสร็จอะไปหาเมนูหนุกทำกัน I love how he's making him like go out, do things, you know, instead คุ of ณมีโรงหนังใน being บ้าน stuck in แต่ the ปล่อยให้ room. ฝุ่นจับเนี่ยนะ คุณจะชวนผมดูหนังเนี่ยนะถามจริง ทำไมอะถึงคุณมองไม่เห็นอะแต่ก็ได้ยินไม่ใช่เหรอ Like one way of like getting better, getting like get reacclimated into society is having people around you being supportive of you doing things. And I feel like the mom and the brother hasn't been supportive in that realm. ดูเรื่องนี้ปะ 4 แห้งเหรอ แห้ง อ๋อ แห้งอะไรล่ะ ชีวิตยังตื่นเต้นไม่พอถึงชอบดูหนังผีเนี่ย เปล่า ผมก็เห็นคุณมีทั้ง4 แพร่ง 5 แพร่งเนี่ย ก็เลยนึกว่าหนังเรื่องนี้น่าจะดีทำไม กลัวผีเหรอ กลัวจะตายนะได้ยินแต่เสียงคนเดินไปเดินมาน่ากลัวน่ากลัว Ooh. Oh, look at him. He's so cute. เฮียไม่ได้เจอพวกมึงนานสัตว์ ตามบายเลยพวกมึงไอ้เฮียเดมลงมาได้ไงวะ It's his house. กลับไปอเมริกาตอนไหนอะ เป็นไงบ้างวะ มึงไปอยู่เมืองไหนมาวะเดย์ เฮ้ย เฮ้ย คุณ เดย์เดย์เดย์ เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเดย์ เดย์คุณ เดย์ปล่อยเดย์เดย์ปล่อยคุณกูไม่รู้มึงจะลงมา ไอ้หมอไปดูมันหน่อยดิ ได้พี่ น้องเป็นไรวะ เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังมาหลัง คุณ ผมเอง คุณ I can't blame Knight, but at the same time, I'm like, Knight should have known better. You know what I mean? Like he should be able to have his own life and invite his friends over to his place as well. But at the same time, it's like you're aware of the คิด situation. ว่าผมไม่เคยโดนคนอื่นดูถูกหรือไง คุณคิดว่าผมเหมือนคุณเหรอวะ ไม่เหมือน อย่างนั้นคุณก็มีเงิน มีบ้าน มีครอบครัวที่เขาเป็นห่วงคุณอ่ะ แค่เนี้ยไม่พอเหรอวะ เงินแลกกันไหมล่ะ เอาตาคุณมา แล้วของทุกอย่างของผมไป การ
ปะล่ะคนแม่งพูดอยู่นั่นแหละว่าเข้าใจอ่ะแต่สุดท้ายอ่ะคุณแม่งก็ไม่มีวันเข้าใจหรอกเวลาที่คุณส่องกระจกอ่ะแต่คุณมองไม่เห็นตัวเองคนเดิม Oh, there's a mirror right there. Oh my gosh, be off. คุณไม่เคยเป็นอ่ะคุณไม่รู้สึกหร The อก details. เป็นไรอ่ะเงียบทำไมอ่ะผมขอโทษให้ผมเข้าไปหาได้ปะคุณผมขอโทษคุณเปิดประตูให้ผมเถอะคุณพี่ลุง หนูซื้อยำของโปรดของพี่มาฝากอ่ะพี่ลุง Oh. พี่ลุง เด้เปิดประตูเด้ได้ยินไหมเนี่ยเปิดประตูดิวะเฮ้ยเด้ Just gonna break the door. Shit. Now he can open it. Oh. Oh, he broke the door. Oh, ใครอ่ะ but he got scared for a moment. Understandable. It's his. He also has trauma too. มึงเข้ามาทำไมเนี่ย ผมแค่เป็นห่วงคุณอะเฮ้ยคุณไม่เป็นไรใช่ปะปล่อยผมเฮ้ยคุณขอโทษที่พูดจาแบบนั้นอะ ออกไป ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเห็นคุณแบบไล่คุณหรอก สุนัขจิ้งจอกว่า แล้วถ้าฉันอยากมีเพื่อนล่ะ จะต้องทำยังไง เจ้าชายน้อยถาม เธอต้องทำให้ฉันเชื่อง สุนัขจิ้งจอกว่า และการที่จะทำให้ฉันเชื่อง เธอจะต้องใช้ความอดทนและเวลา เราจะนั่งข้างๆกัน โดยไม่พูดอะไร ใช้แววตาคุยกัน แล้วเราจะค่อยๆขยับมานั่งใกล้ๆกันวันละนิด วันละนิด ที่สำคัญที่สุด เธอต้องมาหาฉันเวลาเดิม เช่น ถ้าเธอเคยมาตอนบ่าย4 โมง สัก3 โมงฉันก็จะมีความสุข ยิ่งใกล้4 โมงฉันก็จะตื่นเต้น กระโดดโลดเต้นไปมา ฉันจะทำให้เธอได้เห็นว่า ฉันมีความสุขแค่ไหน ให้เวลาตัวเองหน่อย พี่เข้าใจแล้วว่า การอยู่กับคนตาดีอะมันไม่ง่าย ทำไรอ่ะ เอาไม่อยากรู้อ่ะว่าหน้าผมเป็นไง ผมไล่คุณหรอก
Does it feel weird not having him waking you up anymore? He feels bad, I can tell. Obviously, Mohk has hit a different kind of nerve in him. Like, I think what everybody around him has been acting compared to Mohk is like very different. And I think that's what he needed and that's what he wants now. มาหาใครครับ หนูเป็นเพื่อนหมอ อ๋อ เมื่อคืนหมอบอกแล้วแหละ เดี๋ยวโอนเงินส่วนที่ค้างให้นะ แล้วก็ เปล่าค่ะ หนูมาหาดี ทางนี้ครับ It's not ไอเด him. ไอหมอมันให้เพื่อนมาหา มีอะไรก็เคลียร์เองแล้วกัน Oh, look at that disappointed face. Once again, in my BL lens, he's longing for him. He ชื่อพอใจนะ เป็นเพื่อนพี่หมอ I think she's gonna talk about Mohk's experience. ไอหมอมันฝากนี่มาให้น้องอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรมาเดี๋ยวพี่ช่วย มันเป็นรองเท้าแตะอยู่บ้านอะ Oh, so he won't stub his toe anymore. Oh! หนูหนีวะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะสีส้มๆอะน้อง It's fishes. Stop. GMM, are you selling those? I feel like they are. Oh, they have to. Yup. Honestly, I will purchase. I would buy. เดลเคยเดินลงมาข้างล่างแล้วก็เตะเข้าของลงหลังจากนั้นเขาก็เลยอยู่แต่ในห้อง ก็ปล่อยให้กินเองเป็นไงโอ้ยเหี้ยส่งมุมเดียวผมเลย ก็ It's the little things. งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ไม่กลัวแล้ว Oh, she's not gonna tell. Okay. พี่ ว่าไง พาผมไปหาเขาได้ไหมพี่ I'm actually kind of glad he's like. I feel like if she told him, he kind of will get where Day is. I mean, Mohk is coming from, but at the same time, I feel like it's not her trauma experience to ถึ tell. งละไอหมอนั่งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย Do not tell me. I'm gonna cry. No, I'm actually gonna cry. พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นน่ะ ตอนมันกลับมาอยู่ๆมันก็เอาผ้ามาปิดตา แล้วก็มากินมานอนอยู่ที่เนี่ย This is episode 2, คือ guys. ไม่ยอมกลับอ่ะจนคนแถวเนี้ยคิดว่ามันเป็นบ้ากันไปหมดแล้ว He is literally putting himself in his shoes. อ้าวคุณ เล่นบ้าอะไรของคุณเนี่ย อยากตาบอดเหรอ
ผมแค่อยากเข้าใจอะ คิดว่าทำแค่เนี้ยเราจะเข้าใจผมแล้ว นั่งก่อนปะ His shirt says fart. Great. It says fart proudly, stand behind me. เข้าใจยังไงผมเล่าให้ฟังดิ เข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมแม่งไม่เคยเข้าใจอะไรคุณเลยพูดจาอะไรโง่ๆใส่คุณแบบนั้นนะขนาดผมก็ปิดตาผมยังรู้สึกได้เลยว่าสายตาคนรอบตัวแม่งโคตรน่ากลัวไม่ดิสายตาคนอื่นไม่ได้น่ากลัวหรอกแต่การที่เรามองไม่เห็นไม่รู้ว่าเขารู้สึกไงกับเราหรอกนะที่มันน่ากลัวโอ้ขนาดยังไม่รวมที่ผมเดินเตะเสาไฟไปอีก4 รอบเลยนะแม่ขนาดเป็นตลาดที่ผมเดินทุกวันแท้คุณผมขอโทษนะที่เคยพูดจาไม่ดีใส่คุณ แก้ผ้าให้คนแถวนี้ด้วยแล้วผมจะยกโทษให้ เอาจริงเหรอ กล้ามาละเฮ้ย ล้อเล่น Honestly, he would probably get more embarrassed than คุณ Mohk. ไปส่งผมที่บ้านน่ะก็พอแล้ว ไปส่งเหรอ ดิ คุณเป็นคนดูแลผมนะหรือจะให้ผม Oh, he's ทำ not เอง fired no more?คุณก่อนกลับผมแวะซื้ออะไรหน่อยนะ Hold on. You're still purchasing your lenses from your optometrist? What are you doing? Come on. เร็วๆคุณอย่าพังตาย Oh, they got another goldfish. No, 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 you don't let it acclimate. เรียบร้อย Okay. โอ้โห You just like let it go in there to feel like the water and the environment, and also for the other fishes to get used to it first before. I have only little fishes, so I kind of know. ตัวเก่าคุณตั้งชื่อว่าอะไรนะ ฮะ เดน้อยอ่ะ See, little โด boy. ยไหนมันตั้งให้อ่ะ มันซื้อมาแล้วก็เอามาไว้ในนี้ ผมไม่ได้อยากเลี้ยงสักหน่อย อ๋อ โอเค งั้นถ้าตัวเก่าชื่อเดน้อยเนี่ย ตัวที่ผมซื้อมา จะชื่อว่าอะไรดีนะ Little Mohk.
ตัวนี้ชื่อบิ๊กหมอกแล้วกัน Oh, not big. Okay. ไม่เอาอ่ะข่มกันดีกว่า แต่ปาเนี่ยมันทำปากบอกว่าชอบนะเนี่ย คุณพูดดิ ชอบ ชอบ พูด ชอบ เนี่ยแสดงว่าชอบใช่ปะเฮ้ยคุณบิ๊กหมอกกับเดย์น้อยเนี่ยมันคุยกันใหญ่เลยว่ะ Oh my gosh, wait, but like, Jimmy? Why are you so fine? Even in blurry filter, this man looks fine. Like, excuse me? How can you be this fine looking? มาเร็วเดน้อยมานี่ Honestly, this reaction is me becoming very like psychological. เดย์น้อย Patient care, be all loving, and obsession over Jimmy. That's all I talk about, I think. It's the flustering. Ugh. อันนี้เร็วเร็วตรงนี้ That's the end. พร้อม No. ไหมเราจะมาสอบกัน ใส่ชาร์จโทรศัพท์หูฟัง ผมหาหนังสือเล่มหนึ่งอยู่อะชื่อ Last Twilight จนกว่าแสงสุดท้ายจะหายไป ผมรู้จักร้านหนังสือเก่าร้านหนึ่งสนใจปะนี่ครั้งแรกเนี่ยที่ผมมาห้องร้องเฟลคนอื่นเนี่ย เราคิดว่าผมเคยอะ Oh, I kind of knew it though. That's my reaction to episode 2 of Last Twilight, and like I said, beyond my expectation, exceeding my expectations. Such a good show, chemistry wise, acting wise, cinematography wise, right? Just storytelling wise. So good. Like, obviously there's a few things that I caught here and there that is like slightly like just like a technical errors here and there, obviously, but it's a series, you know, you gotta accept the wins, process the losses here and there. There's a few like scenes where like I think, I don't know if maybe it's just my imagination, but it was they unscrewed the lid of the eye drop, right? That's something that caught me off guard a little bit. I don't remember fully. And maybe he did. Maybe he was trying to turn it on, close it. He didn't fully, and I dropped. Whatever. But that's something that's like super small. I think barely anybody will pick it up. But yeah, when I watched this show, I think both episode 1 and 2, I watched this in kind of three different lenses. The third lens is kind of more of a me very obsessed with Jimmy kind of lens. Me, just every scene of Jimmy, I'm like gushing over him because he's so fucking fine. Jimmy, I love Jimmy so much. Like, you don't even know. Since Bad Buddy, like, I had my eyes slightly on him in Bad Buddy already. This man was so cute. And then I found out he was a doctor. Oh, the obsession went up so much. And then obviously vice versa with C. I'm just obsessed with this man, okay? Not just his looks, but just
he is a fucking doctor. He was a full-on doctor. He was in med school. Like, he was doing his, like, not residency, I don't know what's it called in Thailand, but he was doing his, like, internship thing as he was filming his other series last year, or the year before, or a couple years ago. Like, I'm a pre-med student, and I'm already struggling. Barely have time for fun. And this man went to become a full-time actor at the same time. Like, what the hell? Like, that's it's like props to him. But yeah, back to the other two real lenses I actually look at. The first one obviously is a BL lens. We're looking at in a BL romance kind of story lens, where like certain moments where I would perceive it and like interpret it as more of a more romantic kind. Like, it, you can look at it non-romantically, because a lot of these scenes are like when let's say Day is kind of like longing for Mark being there, like that the next day when he fired Mark. He was like, oh, there's nobody waking me up anymore and stuff like this. And it could, you can see it as more of a like, it's a routine he's gone into, and like something different that he's actually experiencing, that he's getting the attention that he kind of wanted from Mark, and he's not getting that anymore, so it feels kind of a little weird and more of just more straightforward. But like also at the same time, because this is a romance story as well, I see it in a BL romantic lens, where a lot of these scenes here and there is him kind of like gay panicking. I think that's like kind of a lens that I see it through, certain scenes here and there, but you can really interpret it either a more realistic way or more a romance way too. But I choose to interpret it that way because I do want to, because obviously this is a story of them falling in love. So there's that. But also in the other kind of lens that I focus myself on seeing is as a professional who has taken care of patients with disabilities as a student who is going into the clinical psychology and like healthcare kind of field, you know. Like, I think through that interpretation I feel a lot of things here and there that like has more of my professional lens on. So like just like how he take care of it, and it's more of like how my interpretation of it as somebody who has worked and read and learned taking care of patients kind of deal. But one thing I just like overall, okay, so like at the beginning and stuff like that scene with Anon, is that his name? The other guy who was like the guy from the Shining something, the society, the vision impaired society person. He was like talking about how like, oh, the scary part is how other people perceive us, and it's like they switched over to how people were perceiving Mark when he had his what's it called, thing for his like ankle bracelet, when he was like being on like probation and stuff like that, and like he's kind of like obviously he won't be able to understand how other, like, being blind is how other people, like, you know, the struggles of somebody who is disabled. But he was kind of able to find his like parallel in his life and understanding how it feels like, even though you are like normal, quote unquote normal looking person, you experience them, you're okay with what's happening with you, other people might not feel that. So you have those feeling of people watching and judging you. And like he can't understand how disabled people is, he's able to understand the uncomfortableness. Like, he's able to find a parallel in his life of uncomfortableness of people judging him with, like, his ankle bracelet. And he's like, oh. And he realized that, and he kind of changed the direction he was thinking and doing. So I think that's a really beautiful scene, just, like, the short, small things here and there that really, like, tells the story. And another bigger one is obviously the fight they kind of had. Well, it's not really a fight. It's, like, this, like, conversation they had between them after night came. And it's, like, Day was struggling with this because he doesn't want people to see and judge him because he is blind, and like that's a fear. You know, it's a fresh trauma that he's experiencing, something new that he hasn't fully acclimated to everything yet, and that's really traumatic for him. And then Mark coming in and saying those things is kind of painful because he's like, oh, it's like he's like just in a way in the tone he was saying and in the way he's saying is like, you have money, you're rich, and stuff like that, and I have problems too, so why are you the one being able to get mad? So it's like invalidating his pain, and like it is painful to hear, and it's like, you don't understand me. And it's very true. It's like you can't weigh these two things equally. Like, he has trauma, he lost his parents, lost his sister and everything. It's like, that's your trauma, but you cannot compare it to his trauma. So
like, I think that Day has all the right to kind of get angry at the situation, and I'm really excited in a way to see that Mohk understanding. He apologized for his being kind of insensitive when he's saying, and I loved how he chose to put his, even though he never fully experienced it, he kind of got a glimpse of his life through this, like, blindfolding himself and trying to understand how this works, like, you know, trying to understand, walk in his shoes a little bit. But like they said, you'll never fully understand. But it's I think the more important part of the scene was the effort that Mohk put in to try to understand. He won't understand it fully because he's not blind, but the effort, the dedication that Mohk has to him is something that's really beautiful and like I think very touching. I think that's the main points from that scene. And then talking about Mohk and his trauma, it's like, though, like in the trailer, they talked about how like it's like one person who can't see in the future, one person who can't see his future. Mohk does come with his own baggages. He's not just a person who came in to go kind of be a caregiver. He has his own trauma, and I loved how we are able to see his stuff too. Like, what that like kind of fear that he got into him because his sister did unalive herself in a way in the bathtub with the water running. So he heard that, like, that is more of a trauma response. And he came out, he's like, I need to go do something. He like knocked on the door, and that's reaction that I think is really realistic because that is his PTSD. That's his response to that situation. And it's just like, it was like, I love how the writers chose to do it this way. I think it's more of like, everybody though looks certain ways, they all come with their own stories and their own pain, and like we're not just it's not the pain is not only one side. Like, one person kind of like a good life, he's just not rich and wants money and stuff like that, and one is disabled. Like, they both have qualities and they also have pain that they're carrying, the baggage they're carrying and stuff like that. It's very well balanced, stuff like that. They're very different at very different levels, very different story. Once again, we cannot judge them equally because everybody experiences life differently, but it's just a story that like no one is quote unquote has a perfect life and stuff like that. But yeah, I really enjoy the show. I love it. It's so much fun. I'm excited to see. I see that like next episode we're getting closer again. I don't know. I feel like we're running a little fast, but like I love it. I love it how close they are. It's just super cute. Yeah, I enjoy this a lot. One thing I did want to say, and I totally forgot. I was looking at the time and I was like, oh, the video's a little too long. But I do want to say is that like I think one thing that I think really draws Day to Mohk is that he treats him, like I said, like in the trailer, he said, treats him like I'm not disabled, treats him like a normal person. Because like I feel like the Night, I think there's an own problem Night with like the whole like money issue and being the favorite child issue there, but like there's a story going on there that we'll probably get into later. But I feel like the mom, I think as a parent you kind of struggle because your child is not, I don't want to say not normal, but like to a parent, I think that's how they would say it. But like just like having a disability, I think the mom wants to do whatever he can because she feels sorry for him maybe. I mean, I'm not a parent, so I cannot say how it feels like to watch your child like be struggling and be in pain, I think. So I think his mom has been sheltering him a little bit and just don't want to get bad because she feels bad for him. And then I think, like I said, I'm not a parent. I cannot understand those feelings. But visually what I'm seeing is that she's sheltering him a little too much and like just like, you know, letting him do what he wants and stuff like that. And also I think she's not there for him when he needs it. She's always out working and stuff like that. So like having somebody who is with him so many hours a day, playing with him, talking to him, just being a buddy to him, I think is really what draws Day to Mohk and stuff like that. Other than having the crush, I think. I don't know. BL lens again. BL lens. But yeah, that's what I want to add. Excited for next week. Thank you so much for watching. Please like, comment, subscribe, and follow me on my social media link down below. See you next time. Bye.